Бүгүҥҥү күҥҥэ уопсай былааммыт 28 тыһыынча кэриҥэ буоллаҕына, почти 9 тыһыынча кэриҥэ от оттонно. Ол буоллаҕына 34-35 бырыһыан курдук таҕыстыбыт. Бу бэҕэһээҥҥи суотканнан. Конечно, бу күннэргэ ардах бөҕөтө түһэн охсуллубут от ардахха ууга барда диэххэ наада. Онтон бу ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн Хэттэ нэһилиэккэ чрезвычайнай балаһыанньа биллэрбиттэрэ. Ол буоллаҕына оттообут отторо, охсубут отторо барыта ууга сытар. Онтон оперативнай штаб нэдиэлэ аайы мунньахтыыр. Нэдиэлэ аайы биһи сводка хамыйабыт. Бу нэһилиэктэртэн прогноз хамыйабыт уонна төһө оту ылыахтаахтарын былаанныы олоробут. Онтон бу прогноһу көрөр буоллахпытына күммүт прогнозтан хаҕаланар. Ол курдук онтон бу нэдиэлэ иһин турар диэн, онтон эмиэ кэлэн ардыыр диэн. Онтон биһиги бу билиҥҥи бириэмэҕэ баҕарарбыт диэн күммүт-дьылбыт туруон наада уонна бу ыарахан балаһыанньаҕа түбэспит дьоннорбутугар оттон оперативнай штаб мунньаҕынан үп көрдөөһүнэ буола турар. Улуустан даҕаны, тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан даҕаны, республика өттүттэн. Билиҥҥи туругун онтон республика өттүттэн үп-харчы хуох дииллэр. Ол курдук былырыын тиэйии-таһыы үлэтигэр миллиардынан хоккобой көрбүт буоллахтана, быйыл уопсай балаһыанньа ыараабытынан үп-харчы хуох дииллэр. Онон буоллаҕына дьоҥҥутун дэлби бэйэлэрин өйдөтөҥҥүт, бу отторун хойуккалы оттуулларыгар өйдөтүү үлэтин күүскэ ыытын дииллэр. Онон тыа хаһаайыстыба министерствотын бу бүгүҥҥү күҥҥэ замминистр кэлиэхтээх, ону кытта департамент растениеводства зам руководителя Бессонов Василий Петрович кэлиэхтээх, олорунтан көрсөммүт бу үөскээбит балаһыанньаҕа хайдах хамсанарбытын уонна хайдах үлэлиирбитин быһаарыныахтаахпыт. Ону таһынан оттон эппитим курдук тыа хаһаайыстыба министерствота уопсай республика үрдүнэн балаһыанньабыт уустук. Былырыыҥҥытааҕар холобурун Өссө уустук диэн этиилэр таххан эрэллэр. Ол курдук былырыын илин эҥэрдэр отторо ыарахан буола быйыл бу Бүлүү бөлөхтөргө уонна Кэбээйи өттүлэри күүскэ ардаан бу балаһыанньа уустугуран эрэр. Но биһиги билигин ханаабытын түһэрбэппит, ол курдук хаһаайыстыбаларбыт, чааһынайдарбыт күүскэ билигин хойукка олоттооннор оттон оппутун хеттон аҕуһун бырыһын ылыахтаахпыт диэн былаанныбыт.